Ineyo wafulumia undipangali muvu aona ngati ndimuulula amene ndikati ndiwakuba mundivere ine sinafuna chabe kufotokozapo zoti wandibera anandiberapo ine amene aja atika yankachokera ku Mzuzu kamata mshoka kulongo amapita ku Mzuzu ndegali moto inawo unongekera pano pakasungu ine makapa kasungu ndopezeka kuti anapanga like kwa ine pepani mama ife tikudutsa kumano malo ativuta gali moto kamati atani zidavuta zakumayendedwe nde mundipatse kumalo ogona ina pasavute ndimo muno town pakasungu seri kwa Chipiko fikani anafika anagona chipinda cha Nyamata mune kuti anagona Nyamata anagona bedi pawo iwo anagona bedi yawo ngati alendo Anyamata anaphatikizana bedi lawo anagona pa anthu atatu iwo anagona pa bedi lauka anakhala ngati mene amakhalira nthawi zonse ukabwera alendo anayika mafoni awo pa charge mama akupita ku school mafoni amasiya sanyamula mafoni kupita ku school wina ali form 4 wina form 3 wina ali form 1 wose ali ndi mafoni akulu nde wa form 4 ananyamula foni yake uzayika pa sitting room anaichaja mamawa numapita ku school ndeti uyu wani uyu yake anabweretsa dathokoze ziko yake anaisiya kuchipinda pachaja anangondoza anti mundichotse ku foni ikadzadze no chabwino inayo inalisopoyera koma ije inalipoyera kwambiri ija sadatenga anatenga ije inali ngati kobisika fana atayika pa charge paja anayika mushikwa musaka bag mena maika zovala zakuda anayika nkati mmene momo ndili kungooneka nthambo kuti muwayika foni pa charge anatenga imene ija mama kwashukula akozeketsikoze iwo pochoka nangasanyama tosa achoka apita ku school iwo tikutenga foni ija anayika mu bag muja uyika mushikwa munyamula ulendo nayo ya 250,000 ndukuza anandibe munde mwana ine yose dzochine chili chose zoti sonika ncho telefoni ya dzadza hayi pakanata weluka ku school afike aone foni mulibe anti foni sina bwereko dzatenga mbese inalibe charge sina kaichoti hayi tumulibe koma tini kuyang'ana kuyaba yapita akuti abanda alendo acha kuno chikhaliro lokubwera anthu sikubedwa amene aja kwaimbira foni kwamba samayanga kena kwanayanga kwafuza mulungu machoza mulungu namuze nawo zalino uli mulungu azaukanthani muzaona takusamalani pano mwaja mwasamba mwagona koma mukatenge foni ya mwana inu mwagaliza bwa ndasinafule kuti kapena ndayalutse chani mose muchapa makambido zoti mmene kamata yandibera chanchani sinafule kuti naneso ndibwere nazo zimenezo koma ndakuba ndemujene yamba zoti mabuazi buse nawo ndakuba ine naona ndithu ali uyamba uyingalula uyu ndanyoza ali ku inbox libe mawu ndanyoza ndazoti simuzapeza ntendere ndi foni yanga ija munatenga ya mwana ija iniyo ntendere mulibe mpaka nakalekale akhale nanga amati bola nauzoti bola simunanibere foni ni ndalama zanga mwanichotsa pa group nanga nakupemphani kuti mundiyikepo fanani pangaso adi ndiwo mwachitaso bwino kundichotsa fuka mmene munandipiritsa ndinu ndili ndi magulu osiyana ine osatira nunu uyo waona wakweleyola kuika amene tu ajere nawo amene atsale pamenepo ya ndi matsatira message yanu Pastor Shumba imene mwatumiza yoyambirira ndakumvetserani mpaka na iyiso ndayitsata ya ineyo Chilowere ndi group iyi ndinamba kulondolani kuchokera pakanthawi Chilowere ndi group iyi ndipo ndimakhala chidi kwambiri kutsata wina aliyense amene angatumize SMS yake pamenepa ndimazitsata ndithu ya koma yanga ndili ndi funso kwa inu Pastor Shumba ya inuyo mukuti ndi abusa ndipo mumatsogolera ndipo ndikukhulupirira kuti mumayidziwa kwambiri Baibulo
ndipo mmazitsata. Funsoli ndifunsa ngati molakwitsa koma mukhala musalakwitsa. Ndifuna kudziwa kwa inu Pastor Chumba. Chifukwa munthu amene amatumikira za Mulungu amafunika kuti azikhala ndi mbiri zabwino. Munthu amene amatumikira za Mulungu amafuna azikhala ndi mbiri zabwino. Ndiye ineyo ndimakutsatani, namba kutsatani kuchokera pa kanthawi kuti mumazitsata kwambiri za uzimu ndipo mumatumikira ndithu za mphamvu. Kodi n'chifukwa chani mumatsuka ndi zimbiri zonyasa? Funso ndafunsa chifukwa pa group pomwepa pakubwera ndi mbiri zanu. Ena akubweretsa mbiri zanu pa group pa, komanso mbiri zanu namba kuzimva kale muimva molakwika message yangayi, koma ndikufuna kudziwa kwa inuyo Pastor Chumba chifukwa mbiri zanu nzongokhuzana ni ndalama. Andi ndi apapa mukutsegula bungwe lokuti likhale lothandiza anthu amene alovutika. Anthu chinthuchi sakuchilandira, ndipo muchimve kati mwa mtima mwa kuti chinthu sakuchilandira. Chifukwa ndikamamva pofotokoza mu audio yanu iyi kusonyeza kuti zinthu izi munaziyambayo pakanthawi, andi mukuti muli ndi ndalama zimene munasunga zokhuzana ndi bungwe lina. Zilipo mpaka na kwa bungwelo likuonesa kuti bungwe linatha. Ngati mukuyambisa bungwe lina ndi kuti bungwelo linatha, ndalamazo mukadali still kusunga. Ndipo ndili chikho kuti ndalamazo ndi mungakhale mukusunga mpaka napano, chifukwa zimakhala ngati ndalama zopanda mbuyati. Nkuteka kuti ndalamazo mwina zilipo kapena palibe. Ndiye funso langa ndoti chifukwa chani iniwo monga abusa koma mumatchuka ndi zimbiri zonyasa? Andi pa group patili ndi anthu ochuluka, komano nkhani mankha point imangobwera kwa inu monga Pastor Chumba. Anthu amangobwera ndi zoyipa za inu pa group pa, komanso ngakhale ma group ena mumatchuka ndi kuimba mbiri zonyasa. Kodi chimakuchitikirani ndi chiyani? Tiziti anthu amakunamizirani kapena amakhala okamba zona? Chifukwa ndi chinthu chimene mufuna kuchitsegula ndi mbiri zanu zimene mmatchuka nazo, ndipo vuta kuti munthu akulondoleni, ndipo vuta kuti munthu akutsatireni chifukwa cha mbiri zanu zonyasa zimene mmatchuka nazo. Andi pakubwera ichi chinthu chapa pakubweretsa ena ma problem okhudzana ndi mbiri zanu. Kodi anthu angakulondoleni bwanji? Nthawi zina zake munthu umatha kuona weka kuti andi mmene zililimu kuti bino gawo iyi ningoyima ndisayilondole chifukwa cha ma problem amene akubwera. Chifukwa munthu woti ndiwotchuka ndi zinthu za uzimu asamatchukenso ndi zinthu zoyipa, ndiye kuti uzimu wake amepo sikuyenda. Ndiye ine nthawi zambiri pa group ndimapalondola kwambiri nkhani zanu zimakhala zoyipa zokhazokha zimene amabwera nazo anthu pa group. Koma ndili mtumiki wa Mulungu, chimachitika ndi chiyani pa moyo wanu? Lero mukutsegula bungwe, kodi bungwe akutsatani bwanji anthu muli ndi zimbiri zoyipa? Ndioti given ichita kudziwikira kuti group ndi yani, bungwe ikutsegulidwa ndi yani, anthu akulondani bwanji muli ndi zimbiri zonyasa? Pepani muimva udyo audio yangayi, muimva udyo kwambiri, mwinaso mukhumba kuti chosa pa group, koma yanga ndifunso chifukwa ndakhala ndikutsata kwambiri mapologalamu pa group. Mbiri zimabwera kwa inu zonyasa zokhazokha, si zabwino ayi. Ndipo Pastor Chumba ndinakufunsani funso langa mwambamo munandiyankha inde, koma ndinakufunsani kuti anthu akukhulupirani bwanji. Pakufunsani funso limene chakuti anthu akukhulupirani bwanji, ndinafunsa ndi cholinga podziwa zokuti zimbiri zanu zimabwera pa group, zimabwera zimbiri zonyasa. Zimabwera zimbiri zonyasa kwambiri. Ndiye lero mufuna kuyambisa group imene ili bungwe lokuti anthu azisonkha ndalama. Kodi ndi zimbiri zanu zimabwera zonyasa, anthu akukhulupirirani bwanji? Ndinafunsa ndi cholinga funso limene liti. Munandiyankha inde, komano simunandiyankhe ndi mmene ineyo ndimafunira.
chifukwa inuyo zimbiri zanu zimabwera zonyasa kwambiri pa group apa, koma inuyo ndinu mtumiki wa Mulungu ndipo mumati ndinu mbusa, koma ndi zimbiri zanu zimene zimabwera apa zimabwera zimbiri zoyipisisa zonyasa. Munthu mtumiki wa Mulungu sayenera kukhala ndi mbiri zonyasa. Aya amayenera kukhala kuti azikhala ndi mbiri zabwino chifukwa ndi otsogolera nkhosa. Abusa chilungamo chiyende ngati madzi. Inu mukuuza mtundu wa anthu pa forum pakuti sitinambe takambiranapo kuti likhale bungwe, inu mukunena zona. Inu chaka chatha chija sitinasankhe a president aja timasankha kuti akhale ndani, a vice a chairman aja, a president a vice awo, a chairman a vice awo, a treasurer tinali nawo aja amene aja timasankha kuti akhale ndani. Inu tikumasankhana pa grupu pa anthu ena sanabwere kuzanena kuti apapa iye ayipitani musankhirane kuseri, ndikukasankhirana kuseri komiti yonse ndikukwana. Abusa mukunena zona inu, mukunena zona inu, simunabwere poyera kunena kuti teni tipange bungwe taonani anthu omenyera ufulu ife tamba kumangidwa ndiye tizithasa kumazithandizira tokha amene toyambirira wani sitinasonkhe ndrama imene inu inapita kwa Lighton Mangochi. Inu mmene munayendera simumazijambula kumatiuza ndrama imene munayigwirisira ntchito simunabwere kuzatiuza. Ndiye sitinayambe kusonkha ndrama kuti ipange anthu asegule register. Abusa mwayiwala ine ife tikumakufunsani kuti ife ndi anthu akumize azibale athu ali kumuzi zizikhala bwanji, inu mukubwera poyera kuti iyayi titolatulamo anthu monsemo. Lero ndiye mukukana mukunena zona abusa moopa Mulungu. Ine ndikunena ziwallahi, ndikunena zona ndipo zinachitika. Atileja palibe ndrama zimene zinasala pa ulendo wanu ndi ndrama zimene zinasonkha anthunso kupita kwa atileja, ndrama zimene zichazagwira ntchito yanji. Ine ndinena chilungamo, ine ndinena chilungamo chifukwa mmene mwabwereramo mukananena kuti tinayambapo zinatikanika zinali zona, chifukwa ine mugulumo ndilimo, ndinalimo mmoso ndipo ndili pa gulupo mpanonso mpaka na lero. Ndiye ndi mawu amene mukubweretsa inu apawa ine ndikukulesani chifukwa ineyo ndi mmodzi wa anthu amene tinayamba nawo kusonkha ndramazo. Izi zindanena khaya mundipangira kampeni kuti mutichose chabwino, koma ine ndikunena zindizoona. Inenso ndini mmodzi wa committee member wa mugululo ineyo, sikuti ndikubwera pano zikuti ine ndiodwala kapena uzungulira mutu kapena namba ndapengapo, ine sinapengepo, ndine munthu wabwinobwino. Ndiye mukabwera apa kuti muli nawo magulupu anu mwakuti ndikuziwa kuti mauti muli ndi magulupu anuwo mukundinenanso ine chifukwa inenso ndili ndi gulupu langa, koma ife timangochezako ku gulupuko sitinapange bungwe, timangochezapo basi. Koma gulupu limene lalo tinalipanga kalenso tili apapa. Ndiye ndikudabwa nazo zimene mukubwera apazi kumakana, koma zinthuzi tinazipangapo kale. Inu mukunena zona olo mmodzi wa mugululo nditakhala kuti ndamutchula. Iya ndi choncho tu ndimene zimakhalira 40 days ikakwana yakwana. Tinene chilungamo pano tisabisane. Achumba ndinosokoneza. Ine ndisakubisireni ngati pali ena akakubisirani, koma ngati tufuna tikoze zinthu muvomere kuti zinalakwika. Achumba ndinosokoneza. Mzumayi uyo ndi munthu mmodzi amene ali mu committee, ndi amene akukuuzani chilungamo. Munauzaso anthu kuti asankhane akakhale kuseri, anasankhana komiti ilipo imene ikuyendesa bungwe limene munasankhanayo. Zilibe kanthu kuti ngati zina si la Rising Shine zindi zina lina, koma bungwe lilipo lina limene munasankha poyamba. So funso ndilonena kuti kodi bungwe limene linayamba poyamba linatha bwanji? Chifukwa anthu alipo, mamembers alipo, mmodzi mwa iwo ndi mzimayiyo. Munayamba kusonkhana, ndrama zina zinapita kwa Lighton Mangochi, zina inu mkuziziwa, koma zosalazo zilipo. Ndiye chachitika ndi chani kuti panonso mubwereso pa Rising Shine munene kuti musankhane nokha anthu, musankhe anthu angati akakhale kunja asankhe anthu pano tiyambeso kupanga bungwe. Ndiye mukhala ndi mabungwe angati inu nokha achumba. Chimene ndiye kusokoneza kumeneko. Apo ndiye munene apo ndikusokoneza. Ndiye mufuna kuti pano pakhaleso poti anthu asonkhe ndrama zikadyekeso kuseriko zosala ndrama sizikuoneka kumene zinapita, panonso mufuna mpange chimozimozi. Sindimene timapangira, muzikhala transparency.
ngati mukufuna gulu kapena ngati mukufuna leadership izioneka mathero yake chiyambi chake. So zimene mwasonyeza pachumba iyayi ndino osokoneza. Choyamba kaye tatiululireni komiti yoyamba imene munayisankha kwina uko grupu lina ilo inatha bwanji, ndalama zimene akufunsa mzimayiyo mulongosole apa. Chifukwa sizoona kuti papezekeso anthu pano asankhaneso ayambe kusonkhaso kansonkhonsonko, ndiye kuti system yake ndi yomwe iyi imene munapanga poyamba ndi imene muzapangaso apa. Ndiye masiku ano sizophweka kupereka ndalama ku munthu pamene mkuona zimene akupanga ayi achumba. Tafotokozani kaye ndalama zimene gulu lanu loyamba linatha bwanji, mufotokoze kaye. Mukafotokoza ndi limene lipereke direction yabwino kuti anthu akukhulupirireni. Tikukhulupirirani bwanji kuti ndinu atsogoleri woona pamene poyamba ndalama zadyedwa sizikuoneka kumene zathera, panonso mukubweraso mukufunanso pakhaleso bungwe. Tafotokozani kaye zoyamba zinatha bwanji. Mzimayi tu alipo akukupanikizani uyu, koma mukulephera kuyankhula chilungamo.